Mising agom dém NCERT odokké Okom sorkar lokké tolíngnam lok 2025 April dokké school lo kokangém porainamko ipé émna ager tarungko gerrop dubong. Any Misingland lutad kané Mising réngama kumpa sugela, any Misingland lutad lukolongo migang agbor payéng bí. Airupé mépopénam agomko Mising réngama, Mising agom dé Okom sorkar lokké sikriti padak lédupé, Okom sorkaré supak Mising agom dém, Mising kokang kíríd poriladopé school lo gerropé émna, Okom sorkar lokké ikka montri Dr. Ranoj Pegu ké tolíngnam ki Mising agom kébang lokké kébang abu odokké bangké agom kébang kírídokké Mising agom légang ager gerné tani kírídém luposunamko Dr. Ranoj Pegu bí ika. Édé balennam kébang do Mising agom dém 2025 dítak dokké April longé dokké poraipé émna Mising agom dém Mising kokang kírídém school lo porainam ager tarungém gerropyé émna édé kébang do rusektung émna ngolu kapadung tatpadung sé visual screen so. Airupé ménggappénamé Mising réngama sé lutad sém, ngoluk Mising agom dém school lo poraimílo ngoluk Mising agom dé sé mopí so turyar mílo ngoluk Mising agom dé duyar mílo ngoluk Mising émna amiké réngam lo léngkan sulayé lubi sulayé. Sémpiné lutad patínam katínam légangé Mising réngama nolu sé Any Misingland lutad channel sém katíla dutoka, ngo lubitíl duyé. Any Misingland siloké sé lutad sém kinmoto, Majuli do lutad tíkumné ajoné. Any Misingland, ngoluk agom dé ngoluk kangkiné.